Hola, me llamo Pilar y trabajo en la terapia. Todo empezó porque mi compañero me regaló un curso de cuencos tibetanos. Yo ya sabía un poquito, pero quería indagar y profundizar más. Así que pasó el tiempo y por causalidad llegó a mis oídos que un músico y terapeuta llamado Guy impartía clases de cuencos. Así que decidí hacerlos, disfruté de esos 2 seminarios y no me pude resistir a hacer la formación completa de sonoterapia con él. Mis 2 objetivos en el curso son los mismos siempre cuando decido hacer uno. Son 2, que me sirva personalmente y sacar una herramienta más que pueda utilizar en mi trabajo. Personalmente me pasó una cosa muy curiosa. Empecé a conectar y a disfrutar de mi voz. Dejé a un lado toda esa vergüenza que me produce el cantar en público y mi garganta se abrió. Y poco a poco estoy empezando a sanar una tos que me acompañaba ya desde hace tiempo. Profesionalmente, por supuesto, lo he incluido en mi terapia y los resultados son muy buenos. Y eso que estoy empezando. Las personas les resulta mucho más fácil el conectar partes de su cuerpo. Llegan antes a una relajación profunda, liberan emociones y experimentan sensaciones que no habían sentido nunca. Y bueno, deciros que mi niña interior, esa niña sabia que le gusta y disfruta jugando y aprendiendo, está contenta y agradecida de haber encontrado un maestro sencillo, sensible, que le gusta aprender de todo y de todos, que enseña de una forma muy clara, que abre su casa, su corazón, que se entrega a sus alumnos, que permite que todo fluya con naturalidad en clase, adaptándose a las necesidades del grupo, que nos empapa y nos contagia de ese entusiasmo que tiene por la música, por la magia del sonido y sintiendo esos beneficios que despierta en nuestro cuerpo. Y también quiero agradecer a esos compañeros que me han acompañado en este viaje lleno de sensaciones y de emociones, de vibraciones, con los que me he encontrado como en casa, esos compis queridos, con los que he compartido experiencias, con los que he sentido apoyo, con los que he compartido risas y mucho, mucho amorcito. Y si tuviera que poner una pega, solo se me ocurre una, que se me ha hecho muy corto, que cada vez que terminaba un seminario estaba deseando de que empezara el siguiente. Y desde aquí, deciros y animaros a que os embarquéis en este viaje lleno de sensaciones, de vibraciones, que va a inundar y a sorprender todos vuestros sentidos.